Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech wëll iech matdeelen, datt een an de Buttiker vun der Librairie Ernster och elo mäin Heft Nummer eent mat Kräizwuerträtselen op Lëtzebuergesch kritt. Voilà. Hannen am Heft fënnt een och d'Léisungen. Nieft dem Heft mat de Kräizwuerträtsele fënnt een natierlech och do all meng aner Bicher, zum Beispill 170 Witzer op Lëtzebuergesch mat Iwwersetzungen op Franséisch vun de Schlësselwierder, fir all déi wou eis Sprooch wëlle léieren, an natierlech och meng Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat Iwwersetzungen op Franséisch. Op der Internetsäit ernster.com braucht der just mäin Numm anzetippen, Jérôme Lulling, a schonns kritt der alles schéi propper affichéiert. E rise Merci dann nach un all déi Leit dobaussen, déi mäi Sproochespill op rtl.lu spillen, an natierlech u jiddereen, dee mer bis elo seng Stëmm fir d'Audiofroen zur Verfügung gestallt huet. Bis zu 12.000 User pro Woch maache mat, domat hätt ech ni gerechent. Op rtl.lu fënnt een och all Woch en neit Online-Kräizwuerträtsel, dat een ëmmer samschdes an der Zeitung Lëtzebuerger Journal ausfëlle kann a souguer eppes gewanne kann. A fir all déi, déi gär Lëtzebuergesch léieren, recommandéieren ech iech nach zum Schluss meng Videolektiounen op Youtube. déi bis elo scho méi wéi 1,1 Millioune Mol gekuckt goufen. Villmools Merci fir Är Ënnerstëtzung. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Äddi.